Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, marilah sipesikap ukurta, gelah ersembah kita man Tuhan i bas wari Sabat si badia enda. Sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 221, ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 299 ayat 1. Ikut Tuhan kin ateku, persan si lau. Dalam biar ola sangsi ikutkenlah. Ikut saja si landu, ikut terus. Mulia me kalo pandu, ikut terus. Kata Dibata man banta, bagian si pemena, ibuat i bas kitab 1 Korinti 4 ayat 14 seh 16. Bagenda kata Dibata, "Si enda kusuratken man bandu labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anak si kukelengi. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage, kupindoken man bandu, usihlah aku." Sejenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu. Erkiteken keleng ateNdu nandangi kami la ersibar. IberekenNdu kami kesempaten lako ndengkehken kataNdu. Enggo sikap kami, o Tuhan. Pegegehilah kami, kuasai kami alu kuasa Kesah Si Badia. I bas Jesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Kata Dibata man banta i bas Minggu Mamre enda ibuat i bas kitab 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 4. Bagenda kata Dibata. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi nina, "Genduari seh me paksana aku mate, teklah, janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa, asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata, asa ukur ras gegehna lit." Seh jenda kata Dibata. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tema khotbah, nasihat seorang bapak. Seorang bapak yang mengasihi menasihati anak-anaknya di setiap kesempatan. Waktu duduk-duduk, waktu berjalan, waktu bekerja, dan pada waktu-waktu lainnya. Kecuali bapak yang kurang peduli dan kurang mengasihi, ia tidak akan sempat memberi nasihat kepada anak-anaknya, karena ia akan lebih sibuk dengan urusannya sendiri. Biasanya, apa yang dialami dan dipelajari seorang bapak di dalam kehidupannya, itulah yang akan ia nasihatkan kepada anak-anaknya, yang dianggapnya penting supaya anaknya terhindar dari kesulitan dan mampu menghadapi kesulitan, terlebih supaya bisa berhasil dalam hidupnya. Pengalaman-pengalaman hidup seorang ayah, itulah yang melekat dalam hati dan pikiran seorang ayah, dan itulah yang akan dinasihatkannya kepada anak-anaknya. Jika ada seorang ayah sangat lekat dengan budaya atau filsafat, ia akan cenderung menasihatkan anak-anaknya seputaran budaya dan filsafat itu. Umpamanya, dia akan berpesan seperti ini, "Di mana pun engkau berada, hormatlah engkau kepada kalimbubu. Metamilah man anak beru, metenget man senina. Jangan lupa ndahi kerja-kerja, gelah banci kam tampil i lebe-lebe jelma si nterem." Jika seorang ayah punya pengalaman di lapangan sebagai seorang preman umpamanya, ia akan cenderung mengingatkan anak-anaknya seputaran kehidupan di pasaran. Mungkin ia akan berkata, "Jika ada orang yang menjahatimu, lempar saja pakai batu. Tapi ingat, jangan kamu yang duluan melakukan kesalahan." Jika seorang bapa sangat mencintai bangsa dan negara, dan hatinya melekat di situ, maka kemungkinan besar ia akan bernasehat seputaran itu juga. Umpamanya, "Jangan lupa menaikkan bendera merah putih kalau tanggal 17 Agustus sebagai penghormatan kepada jasa para pejuang. Kamu harus mengisi kemerdekaan yang sudah diraih oleh para pahlawan, belajar keras dan bekerja keras memajukan bangsa dan negara." Dan jika ada seorang ayah atau bapak yang hatinya dipenuhi dengan firman Tuhan, yang hidupnya lekat dengan Tuhan dan punya pengalaman bersama Tuhan, sudah dapat dipastikan ia akan memberikan nasihat tentang kesetiaan kepada Tuhan, tentang hidup menurut jalan-jalan Tuhan, sebab ia sendiri sudah mengalaminya. Semuanya akan dapat ditanggung dan diselesaikan jika Tuhan menyertai. Seperti Paulus yang adalah bapak jemaat dalam ogen kita 1 Korintus 4. Dia memberi nasihat-nasihat tentang pentingnya hidup benar di hadapan Tuhan sesuai dengan pengajaran firman Tuhan. Sebab hati dan pikirannya seluruhnya melekat kepada Tuhan sebagai rasul sejati Kristus Yesus. Daud juga begitu. Ia adalah seorang bapa dari anak-anaknya yang sangat akrab dengan Tuhan. Hidupnya ada dalam rancangan Tuhan. Ia punya pengalaman-pengalaman bersama Tuhan. Bahkan Tuhan punya janji besar kepadanya untuk mengokohkan kerajaannya. Sehingga tidak mengherankan ketika ia sudah tua, hendak mau mati, ia bernasehat kepada anaknya Salomo. Katanya, "Lakukanlah kewajibanmu dengan setia terhadap Tuhan Allahmu, dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya, dan dengan tetap mengikuti segala ketetapan-Nya, perintah, peraturan, dan ketentuan-Nya, seperti yang tertulis dalam hukum Musa, supaya engkau beruntung dalam segala yang kau lakukan dan dalam segala yang kau tuju, dan supaya Tuhan menepati janji yang diucapkan-Nya tentang aku, yakni jika anakmu laki-laki tetap hidup di hadapan-Ku dengan setia, dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa, maka keturunanmu tidak akan terputus dari takhta kerajaan Israel." Demikianlah Daud, sebagai seorang bapa yang baik, memberi nasihat kepada anak yang dikasihinya. Saudara-saudara yang terkasih, terkhusus kaum bapa GBKP, sudahkah saudara memberi nasihat kepada anak-anak saudara? Jika belum atau masih sangat jarang, mulailah bernasehat kepada mereka. Sebab apa yang ditaburkan itu pasti akan tumbuh, cepat atau lambat, sedikit atau banyak. Dan jika sudah bernasehat, nasihat apakah yang saudara berikan kepada mereka? Semua nasihat adalah baik jika tujuannya adalah baik. Tetapi nasihat yang terbaik adalah nasihat supaya anak-anak setia kepada Tuhan, melakukan firman Tuhan di sepanjang kehidupannya. Tuhan yang Maha Kuasa dan yang mengasihi setiap orang yang percaya dan bersandar kepada-Nya. Katakanlah kepada mereka supaya mereka tidak pernah meninggalkan Tuhan Yesus dan tidak tergoda atas apa yang ada di dunia ini, sebab hanya di dalam Dia kita beroleh keselamatan. Keselamatan itulah yang terpenting bagi kehidupan orang percaya. Saudara-saudara Mamre yang dikasihi Tuhan, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, bernasehat saja tanpa perbuatan, tentu itu tidaklah baik. Oleh sebab itu, berlakulah benar dan bersih di hadapan Tuhan. Sebab dengan demikianlah nasihat-nasihat saudara menjadi bernilai tinggi untuk dipatuhi anak-anak. Dan mereka akan berbahagia karena nasihat dan teladan yang saudara tunjukkan berbuah dalam kehidupannya. Seperti yang dikatakan dalam Invocatio, Amsal 20 ayat 7, "Orang benar yang bersih kelakuannya, berbahagialah keturunannya." Amin. Marilah siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas kerina jaman ras ingan i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si mpegegehi kita guna nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulanndu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku tinepa si rukur. Tupung sipepulung persembahen enda, sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 302 ayat 1. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu kekuluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah sipebulat ukurta, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur ku lebe-lebeNdu, pasu-pasu dingen alokenlah persembahen enda jadi persembahen si merim si ngena iakapNdu. Pasu-pasu pe kami kerina, o Tuhan Dibata. IberekenNdu man kami kesehaten dingen kejuah-juahen. IpedauhNdu i bas kami kerina kejahaten bage pe mara bahaya. Pasu-pasu pendahin kami i ja pe kami erdahin. Bage pe ipasu-pasuNdu kekelengen kami, anak-anak kami, senina turang kami, i ja pe ia ringan, gelah mejuah-juah ia kerina. Si sangana sakit, ipepalemNdu ia. Si sangana erbebe, iberekenNdu serpang pulah, gelah megegeh ia dingen malem atena ndatken kuasa ras keleng ateNdu. Bagenda me pertoton kami man baNdu i bas paksa enda, Tuhan, reh kami ku Kam, arah Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 346 ayat 1 ras 2. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebediai min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata. Guna mpegegehi kam, ndalankenlah si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam guna ncikep perpadanen e ras bahan la rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Amin.